Hai Sobat Yuk Sehat, kali ini kita akan membahas tentang manfaat putri malu bagi kesehatan kita. Putri malu adalah tumbuhan liar yang biasa tumbuh di kebun. Biasanya tumbuhan ini memiliki duri dan memiliki bunga berwarna pink. Lalu ketika disentuh, dia akan menutup daunnya. Manfaat yang pertama, mencegah kerusakan ginjal. Manfaat putri malu bagi kesehatan ginjal datang dari kandungan senyawa antioksidan yang ada di dalamnya. Yang kedua, meredakan batuk. Khasiat putri malu bagi kesehatan tubuh salah satunya ialah meredakan batuk, meluruhkan dahak, meredakan peradangan di tenggorokan maupun di saluran pernapasan. 3. Kaya kandungan oksidan. Yang ketiga, kaya kandungan oksidan. Putri malu mengandung antioksidan yang tinggi bagi tubuh. Yang paling banyak mengandung antioksidan adalah pada daunnya. Antioksidan pada daun, batang, dan biji putri malu dapat menghentikan pembentukan radikal bebas yang bisa merusak sel-sel tubuh. 4. Mengobati luka. Manfaat putri malu lainnya adalah membantu menyembuhkan luka. Tanaman ini digunakan untuk menghentikan peradangan dan mengatasi masalah kulit. 5. Membunuh parasit dalam tubuh. Ekstrak biji putri malu bisa menyebabkan kelumpuhan dan kematian pada cacing. Penelitian ini menunjukkan putri malu tidak hanya membunuh parasit tapi juga membunuh larva. 6. Menjaga kesehatan usus. Gel putri malu yang lengket berada di dalam saluran pencernaan akan menempel pada racun kimiawi, logam berat, parasit, dan bakteri berbahaya lainnya. Gel putri malu kemudian mengeluarkan zat-zat berbahaya tersebut melalui tinja. 7. Bersifat diuretik. Daun putri malu juga bisa dijadikan obat diuretik. Diuretik adalah zat yang membantu mengeluarkan penumpukan cairan dalam tubuh dengan membuat Anda lebih sering buang air kecil. 8. Mengurangi peradangan. Ekstrak tanaman putri malu juga bisa mengurangi rasa sakit akibat peradangan. Dalam penelitian, ekstrak daun ini sama efektifnya dengan obat penghilang rasa sakit. Demikianlah penjelasan tentang manfaat putri malu. Selamat mencoba, terima kasih telah menonton. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Sampai bertemu di konten selanjutnya.